Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 26 Desanm. Avek mwan lo plato tanto, i Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ki pou koz avek nou lo bann mezir ki nou devret pe pran la ki varyan COVID-19 Omicron pe ogmante dan bann pei atraver lemonn. E parey mon ti'n anonse, avek mwan lo plato ozordi i Dokter Danny Louange, ki pou koz avek nou lo sitiasyon COVID-19 e bann mezir prekosyon ki nou devret pe pran. Premyerman, Dokter Louange, avek sa gran logmantasyon dan lenfeksyon avek varyan COVID-19 Omicron, ki mannyer Sesel in prepare pou deal avek sa? Wi, mersi Marietta. Bonswar tou telespektater. E lo par Minister Lasante, Lazans Swen Lasante, Lotorite Lasante Piblik, mon remersye SBC pour donn nou sa loportinite pour nou vin lo nouvel 8 er, pour nou kapab koz en pe lo nou preparasyon, sirtou lo kote vaksinasyon. Akoz parey ou'n dir, i annan ogmantasyon ki pe arive dan lemonn antye. Laplipar pei Lerop, Lanmerik, laplipar sa bann leta dan Lanmerik, menm Kanada, i annan Sid Lanmerik, ka pe ogmante. E Omicron osi i parmi sa ogmantasyon e pe menm depas, i annan landrwa ki pe depas Delta. Ou alor, lo nou kote, nou war ki i enportan pour nou kapab prepar nou osi. Konm pour nou, nou pou ekspekte mannyer bann pattern ki pe arive dan lemonn, Sesel, i annan gran posibilite nou osi nou pe vwar sa logmantasyon. Alor, nou'n ganny sa, nou'n pran lokazyon la, letan bann ka ti ba, nou'n prepare. Ki mannyer nou'n prepare? Nou'n, kote fasilite, logistics, nou'n fer sir ki nou annan lekipman, loksizenn, bann lili ki enportan pour nou kapab sonny bann pasyan. Me selman letan ou get dan lemonn, Omicron ki zot pe raporte, i plis asymptomatic, zot napa sentonm, oubyen si zot sentonm i annan, i tre mild. Alor, nou osi travay lo ki mannyer nou enforsi, nou strengthen nou home care avek contact tracing. Sa osi i enn ki nou'n travay kantite lo la. Me ki nou osi le fer manm piblik, e sirtou akoz mon la aswar, i lo kote vaksinasyon osi ki enportan, Marietta. E sa, nou osi, nou'n konmans, nou'n sanz en pe nou lapros, nou anmenn vaksen pli pre avek popilasyon, dan kominote. E dan zot dernyen konferans lapres ki zot ti fer, zot ti dir ki napa okenn ka Omicron ki'n ariv Sesel. Petet ki dernyen fwa ki zot in anvoy lesantiyon teste pour konfirmen ki vre napa Omicron Sesel? Wi, nou'n anvoye Kenya, kot sa laboratwar referan, e i annan apepre en pti pe plis ki en semenn ki nou'n anvoye, e nou pou ekspekte rezilta swa sa semenn oubyen semenn prosenn. So, napa ka konfirmen until ki nou ganny sa rezilta. Ou'n koz lo vaksinasyon taler e nou'n antann ki progranm vaksinasyon pou rekomanse demen. Petet lekel bann dimoun ki pe devret pe pran an premye sa vaksen? Wi. Pour konmanse, nou'n sanz nou stratezi vaksinasyon. Nou napa bann sant santral ki nou ti annan oparavan, e nou vwar ki la i annan en loportinite pour nou ekip nou bann sant rezyonal. Savedir, lo Mahé nou annan sis sant ki pou donn vaksen apartir demen. Zot annan en schedule, ou bezwen get sa schedule pour kapab konnen ki sant ki ouver, ki zour pandan lasemenn. Apre Praslin ek La Digue osi, nou annan sant ki pou donn vaksen. E sa pour nou i enportan akoz nou le fer sir ki sa bann staff ki nou'n deploy dan bann sant santral, i retourn dan nou sant rezyonal e dan bann sant lasante pour nou kapab kontinyen sa care ki nou pe donn, bann care, essential health services ki nou pe donnen. Sa i enportan pour nou. Me lo kote vaksinasyon, wi, nou pe kontinyen, sirtou Pfizer. Tou dimoun Sesel i pou kapab pran son trwazyenm doz. Akoz pour Seselwa, bann rezidan, bann manrmay anba 18 an, 12 an, 18 an, i annan Pfizer ki available. E pour parey dernyen fwa, sa kanpanny ki nou pe fer, nou pe kontinyen donn Sinopharm pour bann dimoun ki le pran Sinopharm pour trwazyenm doz. Me ki nou pe met lanfasis lo la, i bann dimoun, menm bann dimoun ki pa ankor pran vaksen. I annan apepre 20 000 dimoun ki pa ankor pran vaksen. Seselwa ki pa ankor pran vaksen. E nou pe target zot. E nou le, la avek dan news ki tou dimoun, nou pe tous tou lakour la, ozordi swar, ki nou le dimoun ed nou pour nou kapab met sa vaksen, fer zot kapab ganny sa vaksen. Akoz nou pe gete, menm Family Hospital, la ozordi, i annan set pasyan dan Family Hospital. E parmi sa set pasyan, i annan zis enn ki'n vaksinen. E sa enn ki'n vaksinen, in ganny zis de doz. So, vwar, e menm ou pe dir, zot laz i depi 21 an ziska 80 an. So, i annan trwa dimoun ki, i annan kat dimoun ki 60 e par anba. So, i pa pe tous zis bann dimoun ki aze. So, nou mesaz i, tou dimoun ki pa ankor pran zot vaksen, silvouple, silvouple, vin pran zot vaksen. Si zot pa kapab ariv kot sant, nou pe travay avek local government, apros zot DA, apros zot sant lasante rezyonal, dan bann pti sant lasante, nou annan en means, akoz nou pe travay pre avek local government pour nou kapab fer sir. Menm zot ava anvoy transpor, si nou bezwen anvoy transpor, menm nou menm nou, nou pou ale pour vaksinen zot. Ki nou pa le Seselwa i mor, i perdi zot lavi, ou menm si pa ler zot pa mor, i annan pasyan ki deteryore, menm zot poumon, pli tar i vin en konplikasyon pour zot. Nou pa le Seselwa pe soufer avek en maladi ki nou ti kapab kontrole. E sa nou mesaz aswar la. Silvouple, vin pran zot vaksen. E petet la ki nou dan sezon festivite, ki lezot mesaz ou annan pour popilasyon konsernan COVID-19 e zot lasante? Wi, premyerman, i vaksen. Si ou pa ankor pran ou vaksen, la nou pe al ouver bann sant rezyonal pour pran zot vaksen. Tou sa, i annan sant ki pe ouver trwa fwa par semenn, i annan sant en pe pli pti ki pe ouver de fwa par semenn. Nou pe osi ouver Sanmdi osi pour bann ki pe travay ki pa kapab access. E sa i pou en loportinite pour zot. Nou pe esey rod en fason pour nou kapab fer sir ki nou donn sa loportinite tou Seselwa pour vin pran zot Pfizer. Premye doz, dezyenm doz, e si ou'n ganny premye doz, dezyenm doz, Pfizer oubyen Sinopharm oubyen lezot vaksen, nou le donn ou ou trwazyenm doz. Ou trwazyenm doz, i pou ed ou pour kontrole. E sa in prouve, in prouve partou dan lemonn ki i pou protez ou pour al dan bann konplikasyon COVID-19, pour ou ka deteryore. E osi in prouve ki i redwir ou risk perdi lavi, sirtou si ou'n ganny bann lezot, si ou annan bann lezot ka medikal. E obesite osi enn parmi. OK. So, premyerman, vaksen. Pran ou vaksen. Dezyenmman, e nou'n tande avek lapolis ki i ankor annan dimoun ki pe fer parti apre minwi, apre 11 er, dan zot lakour, dan kominote. Nou pe dir, fer parti dan ou household, sa i OK. Me pa anmenn dimoun dan lezot household. Nou le osi fer anonse ki pa ankouraz bann bar, bann lezot fasilite ki kapab fer parti, pour fer parti. Nou le osi dir Seselwa, pran zot responsabilite, pran zot responsabilite, met zot mask letan i ler pour zot met zot mask. Zot hygiene lanmen i enportan. Zot etiket, ki mannyer zot sneeze, touse, tousala. Social distancing i enportan. Mon konnen i pandan en letan festive season, ou le fete, me fet li dan en fason ki ou safe. Akoz ou ki, si ou ganny sa vaksen, si ou'n ganny sa maladi, ou pa dan lakour, ou annan dimoun ki at risk. Swa i obez, oubyen i overweight, oubyen i annan lot maladi medikal, dyabet, tansyon, e menm aze, ou pou transmet sa maladi avek ou fanmir. E sirtou si ou fanmir pa'n vaksinen, zot annan en gran risk perdi zot lavi. So, Marietta, sa bann keksoz, bann mezir ki nou'n dir tou, throughout sa dezan, nou pe priye ki dimoun i pran sa tre serye. Petet zis en pti pwen klarifikasyon, dokter, letan ou'n dir trwazyenm doz, ou pe enkli bann dimoun ant 12 an a 18 an osi ki'n pran zot de doz Pfizer? Wi. Pour le moman la, nou pe dir bann ki eligible pour trwazyenm doz. E nou annan dan nou lanons, si ou'n ganny ou trwazyenm doz, si ou'n ganny, nou pe anons pour 18 an an montan. OK. Apre nou ava deal avek pour 8 an, avek 8 an ziska 18 an. Sa i pou en lot progranm ki nou pou lanse, akoz laplipar sa bann zanfan i dan lekol. Ebyen, mon a dir mersi Dokter Louange pour vin lo nou plato ozordi pour eksplik en pti pe sitiasyon COVID-19 e osi lenportans vaksinasyon. Mersi e bonswar, Dokter Louange. Mersi, Marietta. E mon espere ki nou kontinyen travay konman en kominote. E nou remersye SBC pour kapab donn nou sa loportinite pour nou kapab koz lo news 8 er, pour kapab pas sa mesaz. E mon krwar i enportan, e pour nou kapab sov lavi, nou bezwen zot korperasyon. Medya, piblik, kominote antye. Mersi ankor. OK, mersi, dokter. E nou ava kontinyen avek lezot nouvel. Lazans Servis Tenn Dife pe konsey piblik pour pran plis prekosyon ler zot kot zot lakaz e pour evite servi materyo e sibstans tel parey flez ki kapab aksidantelman okazyonn dife. Sa i vin apre ki in annan en dife brousay Perseverance dan anviron 7 er 40 yer swar, dan zanmirant baz gard lakot. Lazans Servis Tenn Dife ti anvoy de masin tenn dife e 12 zonm lo teren pour tenn sa dife. En zofisye Lazans Servis Tenn Dife e Sovtaz, William Constant, i pe osi konsey piblik pour pa fer fo alert dife ki zot ti gannyen Cap Bonmzan, Anse Royale yer. Ler nou arive, nou war dife dan brousay. Dan brousay, lo en lanmar. Ler ou pe dir dife ti'n pran dan brousay dan lanmar, i en pti pe drol sa, ki mannyer zot in krwar in pran? Mwan osi mon war i ti en pe drol, selman i ti en bon groser dife, en. Akoz i kapab, lenformasyon ki nou'n gannyen avek dimoun, i kapab akoz ti annan flez ti pe tire. Selman, mon ti pe dan dout, i kapab osi dimoun osi. Akoz en ta dimoun i fer bann gasi, i kapab zot in al fimen laba, prezan dife in sap zot, i kapab zot in met ekspre. OK, e petet la, sa bann letan ki Lazans Servis Tenn Dife i annan pour dir avek piblik? Piblik, zot tro kontan zwe ek fire brigade. Nou premye call nou gannyen ver 6 er 42, nou ganny en call dife Cap Bonmzan laba Anse Royale. Prezan laba deploy de masin, isi mon'n deploy sa bowser, ler in ale. Sa ti en, ler zofisye in ariv lo scene, ti en fo call. E petet la, sa bann letan ki Lazans Servis Tenn Dife i annan pour dir avek piblik? Prekosyon lo kote dan lakour, konmsi bann lekipman ki nou servi ki okazyonn dife, met li off ler nou pa la, anpes marmay zwe avek dife, avek zalimet, konmsi protez en pe zot byennet. Akoz konmela i difisil pour ou ganny en keksoz ki'n deza brile, pour ou ganny back to square one ankor, ta travay. Apre bann paran i kontan kit marmay dan lakaz, konnen zot pe kit zot marmay avek en adilt ki responsab. Sesel i lo en bon semen an sa ki konsern annan plis latransparans dan sekter lapes. Sa i aparan dan rapor Fisheries Transparency Initiative ki'n sorti pour lannen 2020. Lenformasyon ki'n kolekte i montre ki Sesel in reisi enplimant preski trwa kar bann rekomandasyon ki ti'n ganny fer dan rapor pour lannen 2019. Sesel ti fer sorti son rapor Fisheries Transparency Initiative pour lannen 2020, le 15 sa mwan. Ladan i annan bann lenformasyon lo leta sekter lapes, egzistans progre pei vizavi lenplimantasyon bann rekomandasyon an konformite avek standar etabli anba linisyativ latransparans dan lapes. I defini bann lenformasyon anba 12 kriter ki devret ganny pibliye, ki piblik i devret kapab ganny akse avek. Se Dokter Jude Bijou ki'n met sa rapor ansanm an konsiltasyon avek plizyer lorganizasyon parey Lotorite Lapes Sesel, Minister Lapes, Minister Lanplwa e osi group diferan partner lo nivo nasyonal ki zot fer bann rekomandasyon. An term bann rekomandasyon ki'n ganny fer dan rapor FITI 2019, ti annan en total 34 rekomandasyon. E dan sa 34 rekomandasyon, zot ti annan bann diferan timeline. I annan ki ti pou dan 1 an, pou ganny enplimante dan 1 an, i annan ki ti pou ganny enplimante dan 3 an. E mon kontan pou dir, se, mon pou dir trwa kar bann rekomandasyon ki ti due lafen sa lannen, in actually ganny enplimante. I annan detrwa ki pa'n ganny enplimante, selman i pa akoz napa sa volonte, i kekfwa akoz i annan issue letan e staff. Par egzanp, ti annan en bann rekomandasyon ti pou gazette tou bann fees ki ganny sarze pou bann diferan license service dan lapes. Sa i pa ankor ganny fer en pti pe akoz issue staff. Rapor pour 2020 i not progre ki Sesel in fer an term fer lenformasyon lo sekter lapes vin pli aksesib, kot la in pibliy serten lenformasyon ki pa'n deza ganny pibliye avan. Sa i bann lenformasyon, par egzanp, lo bann regilasyon e lalwa, trete ki Sesel in sinyen, langazman e lagreman lo lakantite stok pwason dan lanmer, lanrezistreman bann bato, peyman license, parmi lezot. Dokter Bijou i dir ki menm si i annan bokou bann lenformasyon ki piblik i kapab ganny akse avek, i touzour reste bann ki pa konplet ouswa ki napa ditou. I annan lenformasyon pa pe ganny anmase, ouswa pou dir i pa pe ganny compile across the board. Par egzanp, lenformasyon, dizon, lo ki kantite ki gouvernman i depanse pou enforce lapes Sesel. Sa i en legzersis ki pa ganny fer zis par SFA. I annan en konponan ki ganny fer osi, dizon, par SBS, an term quality control. I annan lenformasyon ki ganny fer, dizon, par Coast Guard. I annan en bout ki ganny fer par Air Force. So, sa bann lenformasyon, posibleman, i la, selman pa pe ganny compile ansanm. E bi, se pou nou konnen, Seselwa i konnen, OK, nou annan lapes, be konbyen nou pe depanse pou nou fer sir pou dir i pe ganny enforce. E sa i bann rekomandasyon, bann lenformasyon i ganny anmenn ansanm pou ki nou annan en apersi final. Bann rekomandasyon ki'n ganny fer dan sa rapor 2020 i enkli pou annan plis lenformasyon lo diferan sekter lapes ki benefisye avek bann sibvansyon, plis lenformasyon lo bann eksportasyon, pou met an piblik tou bann lakor ki Sesel i sinyen, e pou annan plis lenformasyon lo bann propriyeter bato e bann dimoun ki asosye avek zot. Resaman, mon ti pe koz ek en envestiser, i dir be de pli an pli, kot nou vann nou bann prodwi, zot le konnen kote sa prodwi i sorti. Eski in ganny byen lapes? Eski sa bann stok i soutenab? Eski bann kondisyon travay i OK? Vwala. Donk, i annan osi sa lavantaz komersyal pour Sesel. E Lekonomi Ble i promouvwar lapes soutenab. E sa rapor i pibliy bann leta resours diferan stok pwason. E sa se en fason pour swiv son evolisyon. Donk, sa rapor i met sa bann lenformasyon la, epi piblik, gouvernman, ek NGOs, zot bezwen analiz sa. E tou dimoun, ou osi, par egzanp, akoz lapes i konsern ou, pwason i dan ou lentere, dan mon lentere. Donk, mon krwar nou bezwen ankouraz piblik pran en pli gran lentere pour sa ki pe pase. Ou konpran? Akoz i nou resours e nou bezwen zer li en fason korek. Sa i dezyenm rapor ki Sesel i pibliye. Premye rapor ti sorti an Avril 2020 e i ti kouver bann lenformasyon pour lannen 2019. Rapor Fisheries Transparency Initiative pour lannen 2020 i kapab ganny trouve lo website SFA. Larsevek Desmond Tutu, ganyan Pri Nobel pour Lape, ki'n ede met en lafen avek apartheid Sid Afrik, in mor a laz 90 an. E swivan son lanmor, plizyer dirizan atraver lemonn, enkli Prezidan Ramkalawan, in anvoy mesaz kondoleans pour son fanmir. And we say, we will be free! Desmond Tutu ti ne an Oktob 1931, ti ganny ordonnen konman en pret Anglikan an 1961. I ti antre plis dan latansyon piblik ler i ti ganny apwente konman Sekreter Zeneral Konsey Legliz Sid Afriken an 1978. Pandan bann lannen 1980, atraver rankont e vwayaz ki'n fer san arete, Msye Tutu ti fors bann pei was pour vir zot latansyon lo soufrans mazorite dimoun nwanr Sid Afrik anba dominasyon bann blan, kot i ti demande pour ki sanksyon i ganny mete kont en gouvernman ki pe fer tou pour reste o pouvwar fas kont lopozisyon enternasyonal ki pe ogmante. Apartheid is as evil, as immoral, as unchristian in my view as Nazism. And in my view, the Reagan administration's support and collaboration with it is equally immoral, evil, and totally unchristian without remainder. I ti ranport Pri Nobel pour Lape an 1984 pour son kanpanny non-vyolan pour fer son pep ranport egalite rasyal ki zot ti pe rode. Desmond Tutu ti kontinyen pres lo negosyasyon e protestasyon ki fer dan lape, e an rezilta sa, i ti kree lennmi dan toulede kan. Bann ekstremis nwanr ti akiz li konmkwa i pe konpromiz avek apartheid, tandis ki bann siporter apartheid ti vwar li konman en revolisyoner danzere. An 1986, i ti vin premye dimoun nwanr pour diriz Legliz Anglikan Sid Afrik, ler i ti vin Larsevek Cape Town, en pozisyon ki'n mentenir pour 10 an. Ler dirizan nasyonalis bann nwanr, Nelson Mandela, ti ganny large an 1990, apre 27 an dan prizon, i ti reste avek son gran zanmi Desmond Tutu lo son premye lannwit ki ti ganny large. E i ti fer son premye konferans lapres kot rezidans ofisyel Msye Tutu. 4 an pli tar, Msye Tutu, byen eksite, ti vote pour premye fwa dan eleksyon istorik Sid Afrik, kot tou ras dimoun ti kapab vote. Msye Tutu, ki ti pe mazinen pour pran son retret sa letan, ti bezwen avoy sa pour pli tar, ler Prezidan Mandela ti demann li pour diriz Komisyon Laverite ek Rekonsilyasyon. Dan sa komisyon, Msye Tutu ti ganny latas delika pour fer lanket dan bann krim politik ki'n ganny komet pandan lepok apartheid. Malgre son lasante ti pe deperi e i ti pe swiv tretman pour kanser, Desmond Tutu ti kontinyen son rol konman gardyen moral lanasyon. I ti souvan kritik parti o pouvwar ANC e sikseser Msye Mandela, Thabo Mbeki ek Jacob Zuma. Ler dirizan spirityel Tibetyen Dalai Lama ti cancel son plan pour asiste selebrasyon 80yenm laniverser Msye Tutu an Oktob 2011, akoz i pa ti ganny donnen en viza a tan pour sa vizit, Msye Tutu, byen ankoler, ti averti Prezidan Zuma ki en zour dimoun pou priye pour ki ANC i ganny en defet. Hey, Mr. Zuma, you and your government don't represent me. You represent your own interests. And I'm warning you. I really am warning you out of love. I am warning you like I warned the nationalists. I am warning you. One day we will start praying for the defeat of the ANC government. Msye Tutu, ki ti pran son retret dan tou bann fonksyon piblik an Oktob 2010, i touzour ganny vwar konman en lavwa ki reprezant lentegrite. Desmond Tutu, ki son ti non ti The Arch, i pou touzour ganny rapel konman enn bann dimoun prensipal ki'n diriz lalit kont apartheid e i pa ti per pour kondann lenzistis kot i ti vwar. E swivan son lanmor a laz 90 an, plizyer dirizan atraver lemonn in anvoy mesaz kondoleans pour son fanmir. Parmi ti Prezidan Ramkalawan. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan ti eksprim son sagrenasyon profon lo nouvel son lanmor lo lapar lepep Seselwa e pour li personnelman. Konman en pret Anglikan, Prezidan Ramkalawan, ansanm avek Larsevek Emerit French Chang Him, ti rankontre Msye Tutu an Belfast, Nor Irlann, ler i ti pe deservi konman sekreter provensyal Losean Endyen, ki konpri Moris, Madagaskar ek Sesel. Prezidan ti rann omaz langazman, travay dir e kouraz Larsevek Tutu dan son lalit pour met lafen avek apartheid, liberasyon Nelson Mandela e pour vin devan pour asire ki annan lape ek stabilite Sid Afrik. Prezidan Ramkalawan i dir limaz sa pti levek avek son gro lavwa ki ti pe pres lape e rekonsilyasyon ti fer li ranport Pri Nobel pour Lape ansanm avek Nelson Mandela ek Frederik de Klerk. Son fason pour demontre laverite e determinasyon dan son lalit i bann kalite ki limanite pa pou zanmen oubliye, Prezidan Ramkalawan i dir. Nou pas aprezan lo lezot nouvel aletranze dan kad Nouvel an Bref. Dan Repiblik Demokratik Kongo, omwen sis dimoun in ganny touye dan en latak bonm swisid kot en restoran ki ti plen avek dimoun ki ti'n al pran zot dinen pour Nwel. Sa dan lavil dan les pei. Lapolis ti'n anpes sa ataker antre dan sa batiman, me i ti fer eksploze bonm ki ti lo li kot larantre sa restoran, kot apard touy son prop lekor, i ti osi touy senk lezot dimoun e bles 13 lezot. Juin, toujours dans la même ville de Beni. En group militan ki annan lyen avek Leta Islamik, Lafors Alye Demokratik, in ganny blanmen pour sa latak, me pour le moman, personn pa'n reklanm responsabilite. Apre 3 mwan kot in kras lasann ek lav, volkan La Palma, Lespanny, in ganny deklare ofisyelman konman i pe nepli eripte. Depi Septanm, sa volkan in detri plis ki 3000 propriyete e plizyer santenn ektar laferm. Plis ki 7000 dimoun in forse kit zot lakour, me resaman, apre 10 zour ki sa volkan in plito kalm e pa'n kras okenn lav, lotorite in deside ki pou napa ankor eripsyon, e sa i pli long letan san okenn aktivite kot sa volkan depi le 19 Septanm. Dan Lenn, pour mark Nwel yer, en artis in fer en skilptir bonnonm Nwel avek disab, roz ek lezot fler. Obor sa gro bonnonm Nwel an disab, plis ki 15 met longer, sa artis ti'n atas mesaz "Fer byen zot Nwel" avek bann gidans COVID-19. Ti'n pran 2 zour preparasyon, 5400 roz rouz e 8 erdtan travay pour aktyelman fer sa skilptir. Sa lannen in annan en pe plis selebrasyon dan Lenn konpare avek lannen pase kot Lenn ti dan lockdown pandan letan Nwel. Dan lezot parti lemonn, i annan Lonn ki pe ganny afekte par Omicron, kot bann dimoun in swazir pour pas Nwel dan laliny pour ganny zot vaksen kont COVID-19. Vandredi, Grann Bretanny ti raport ankor en lazournen rikord nouvo ka. In estimen ki enn dan sak dimoun Lonn ti kapab annan COVID-19 dan semenn le 16 Desanm, me ki dan semenn ver le 19, sa in kapab ogmante pour vin enn dan 10. Bokou lendistri e sistenm transportasyon pe fer fas avek mank travayer, bokou ki malad oubyen dan karantenn. Dapre lenformasyon ki Reuters in anmase, Grann Bretanny i kapab pe rikord en mwayenn 100,000 nouvo ka lenfeksyon par zour. Nou pou aprezan retourn lo en reportaz lokal. Pour ki i kontinyen annan prodiksyon lokal malgre defi sanzman klima, bann fermye i bezwen rod nouvo metod ki adapte avek lanvironnman. Pour bann ki plant obor lakot, zot annan en defi an plis, akoz zot later i ganny afekte avek disel sorti dan lanmer. Serten fermye eksperyanse i partaz zot lide lo ki mannyer pour fer fas avek sa bann defi. Sa i enkli en nouvo metod ki syantis i dir i en bon solisyon kont sanzman klima. Serten fermye ki plante Au Cap e Royniol ki pe plante Marie Jeanne Estate lo Praslin pe ganny menm problenm, salen dan later. E sa i fer li difisil pour zot ganny en bon rekolt. Me pandan vizit ki nou lekip ti fer lo Zil Des Roches an Oktob, zil ki IDC pe servi pour fer lagrikiltir, nou ti remarke ki zot plan pe byen pouse. Disel dan later lo bann zil kot nou plante i la, e i fer en lenpak lo plantasyon, lo bann plan. I annan fason ki ou kapab kontrol li, par egzanp, ou servi minimum delo, sirtou si delo ki SOMAD, delo ki sorti dan bann pi, me pour kontrol sa disel osi ki ou bezwen fer, ou bezwen fer sir ki ou pa donn tro bokou delo sa plan. Zot plant serten legim direk dan later, me pa tou. Si nou pou fer en gran plantasyon, nou met tou nou be dan beton. Prezan tou sa later ki ladan, nou tire en pye, de pye fonder, nou tire, nou met en ranze labou koko anba ki'n pouri, e sa i pou tenir sa delo dan lefitir, oke? Apre nou met bann later topsoil, later nwar, ki nou al tire dan bann landrwa kot i en pe pli fertil, nou ranpli e nou plant ladan. E sa osi, si vre i ariv en zour ki nou war ki disel i tro bokou, nou zis tir sa later, nou ranplase. Pa neseserman ki beton. Ou kapab fer li avek madriye, avek dibwa ki ou annan. En lot matyer premyer ki kapab ganny servi i sabon. Me sabon ki'n fer san loksizenn. Sa metod i apel biochar. i afordab e Dokter Barry Nourrice, ki'n fek konplet letid 2 an lo la lannen pase, i dir ki i kapab ganny fer kot lakour menm. Resers in prouve ki sa kalite sarbon i kapab redwir en kantite disel dan later e i ris avek kalsyonm ek potas. Menm prensip avek sarbon, me selman li ganny fer dan en controlled environment ki ou preserve son sulfur content as well. So all the nutrient is preserved. That is grind and then it's added to the soil. As long ki ou kapab mentenir ou kalsyonm ek ou potas a en nivo ase o, i fer ki sodium pa kapab ganny pran par plant. So ou plant ganny proteze. An plis, ou plant ganny en abundance of potassium. Finalman, sa crop ki ou pe gannyen i rantab. Me prezan, nou pe koz sanzman klima. Be biochar pe ganny, i enn bann metod teknik de lagrikiltir ki pe ganny gete konman en potential means to speed up the carbon sequestration in soil. Me si lefe sanzman klima i kontinyen agrave, Roy Niol, fermye lo Praslin, i dir i annan en lot posibilite ki pa enplik servi later. Ou kapab servi mostly hydroponics osi, i en lot sistenm ki ou kapab venture ladan. Me selman i osi kout en pe larzan pour ou kapab etabli dan kalite sistenm. I enn bann solisyon ki nou bezwen konmans reflesir lo la pour nou kapab bouz devan, pour nou kontinyen annan prodiksyon dan bann sitiasyon ki nou pe fer fas avek, ki nou pou fer fas avek dan lefitir. Pour nou kapab kontinyen gard nou lafore entak, san ki nou bezwen ouver nouvo lespas pour nou fer gran kiltivasyon dan gran lespas. Nou pou bezwen adapte nou metod kiltivasyon e adopte bann teknolozi ki pou anpese ki nou afekte ankor bann lezot ekosistenm ki egziste natirelman. Ok, all we do, nou tir sa. Msye Aubrey Michel, i prodwir apepre 5000 leti par mwan. Zot tou zot pous antyerman dan delo. Tou keksoz i ganny regle dan sa delo. Son langre, son nivo pH, ki vedir plan pa pou zanmen ganny afekte avek disel, ni bann maladi ki vin atraver later. Zot tou zot get an bonn sante, me in pran letan pour li reisi byen konn servi sa sistenm hydroponics pour ki i annan en prodiksyon ki rantab pour sa kantite ki'n depanse lo sa sistenm. The disadvantage it has is basically the cost of setting it up. Right? Once you, ler ou'n establish, it's fairly cheap. The running costs, it's very cheap. En tunnel apepre 25,000, 25,000. Leres, one tunnel apepre 40,000 rupees. Dan sa 5 an la, depi ki ou pe plant koumsa, eski ou'n reisi reganny sa larzan ki ou'n depanse pour aste tou sa ki ou bezwen? Tou sa ki nou pe vann tou le mwan, ase pour pey tou bann fermye, bann travayer, epi osi i annan plen pour aste bann nutrients, bann soz ladan. Bottom line, i pe fer en profi, wi. Sistenm hydroponics i servi bokou delo. Me Msye Michel in envesti dan en sistenm ki resikle e dezenfekte delo. Lefet ki Lanmizer kot son laferm i ete i ganny bokou lapli, enn son sours delo prensipal i delo lapli. Son bann Pythium, en ta bann bakterya dan delo. Avan ou servi ou delo, ou bezwen byen desinfek li. Parski i pou donn ou en pake problenm avek bann rasin. Sa kantite delo nou servi apepre 1500 liters pour 3 semenn. Dan en tunnel. Tousala i tournen ankor, epi bann nutrients, tousala in fini servi avan sa tank i fini. So, i definitely save en kantite delo. Si ou pou plant dan later, sa bann delo osi, i pou pran plis delo ki sa. Bann laferm hydroponics dan pei pe servi bann langre ki annan kemikal, ki pa bon ni pour lanvironnman, ni pour lasante imen. E sa dan li menm i al kont sa prensip pour servi en metod lagrikiltir ki adapte avek lanvironnman. Dokter Nourrice i dir i posib annan en sistenm hydroponics ki antyerman organik, ki an retour ede redwir lakantite karbonn ki ganny large dan ler. Par egzanp, nou annan lakonpannyen ki pe fer seaweed. Be seaweed extract i enn bann keksoz ki ganny konsidere dan hydroponics. As long ki ou kapab reduce the amount of dissolved organic carbon ladan, pour fer sir ki i pa blok ou bann sistenm. Letan nou pe konsider osi nutrient dan hydroponics, nou bezwen osi bear in mind ki tou nutrient i nutrient. Dimoun i dir ou fertilizer i fer son legim vin delo, i dan kemikal, ensi de swit. En nitrate ki dan organic i the same nitrate ki ou gannyen dan en fertilizer normal. Ki vedir, the end product ki sa plan i pran, i pou toultan reste parey. Msye David Marie, fermye lo Mahé, i dir apard sistenm hydroponics, ti a byen enport bann legren e adapte zot avek kondisyon ki sanzman klima pe anmennen. Ouswa menm annan bann legren ki bann fermye lontan ti servi. Nou fer plis resers vizavi nou bann adapte ki nou bann granparan ti pe prodwi a sa lepok pour fer reprodwi li, pour fer adapte avek fakter klimatik ki pe sanze de zour an zour, akoz sa bann prodwi lokal i deza adapte avek nou sitiasyon. Ti annan enn de bann keksoz ki nou ti konsonmen, ki nou ti'n kapab itilize. Par egzanp, bokou dimoun pa konn vavang. Vavang i enn bann fri ki ris an vitamin C, mason. I montre ou pour dir, wi, i annan sa potansyel. Letan nou pou vin kote fri, legim li menm, mon pou dir ou la, i annan serten limitasyon. Parski letan nou pe get bann legim, fri ki nou tradisyonnelman annan Sesel, sa ki dapre mon konnesans pour mwan, mon pa rapel ki nou deza annan nou okenn varyete ki nou kapab dir sorti Sesel menm. In ganny anmennen e finalman in devlop en adaptasyon ki rann li more or less konpatib dan sa lanvironnman kot i ete. Enn parmi bann legim ki nou annan ki ankor pe fer byen Sesel, nou annan brenzel Charming par egzanp. Brenzel Charming, sa brenzel mov long la. OK? Bann dimoun i dir brenzel sipay. Apre nou annan kalbas. Se bann tradisyonnelman ki Seselwa ti servi lontan, ki nou war i en pe limite. Me bann keksoz ki nou ti kapab rekonmans konsonmen. Nou pe dir tousala, en keksoz ki pli enteresan, ki nou war pour dir in toler sa lanvironnman saline, se nou bann gro manze. Ler nou adopte sa bann fason manze ek plante, i pa pou selman kontribye anver prodiksyon manze lokal, me i pou osi ede pli byen protez lanvironnman. Lekip foutbol Sesel pa pou pran par dan 33yenm edisyon Africa Cup Nation, AFCON, ki pou fer Cameroun, me de refri Seselwa pou kout sa sanpyona foutbol lo nivo Lafrik. Sa i refri Bernard Camille e asistan refri James Emile. 24 pei Afriken i dan staz final sa konpetisyon AFCON ki konmanse le 9 Zanvye ziska le 6 Fevriye 2022. Pour James Emile, ki plis ki 5 an in dan refereeing, in toultan lo laliny, vedir en asistan refri. Sa ki bokou nou i dir linesman. AFCON 2022 pour premye fwa ki Emile i partisip dan African Cup of Nations. Pour mwan, mon ale en gran achievement, akoz pour ganny selekte parmi bann le meyer dan Lafrik, i pa fasil. Me selman, avek determinasyon, sakrifis osi, mon krwar ki'n fer mon rev akonpli. Dan son letan ki'n en zofisye refri foutbol lo nivo Lafrik, Emile in fer set fwa COSAFA, konpetisyon CHAN, CAN anba 17 an ek 23 an, kot la in ariv ziska fer rankont final. Mon toultan ler mon al konpetisyon, mon target toultan mon mazin final. E mon krwar ou konn byen bann tournwa oparavan, mon toultan ariv final. La mon target final ankor, me selman, ek lagras Bondye, mon krwar tou keksoz i posib sa. Nou a gete ki kapab arive. James Emile, aze 30 an, pe get sa enn AFCON konman en pwen depar pour li al ver FIFA Lakoup Mondyal. Premyerman, fodre ou for mantalman. Si mantalman ou pa bon, i pou difisil. Akoz ou kalkile sa kantite siporter ki annan deryer ou, e menm medya osi parfwa. I pa fasil, fodre ou fer bokou sakrifis osi pour ou kapab ariv sa nivo, mon kapab dir. Parfwa parey ou la, zis nou get sa bann game, kantite parol ki ou tande, i ede pour fer ou mir dan en fason. Konpran? Ou pare pour ou fer fas ek sa bann keksoz koumsa ki vini. Pour Bernard Camille, AFCON pa nouvo pour li, in deza partisip dan kat oparavan, e san dout avek son leksperyans, senk fwa AFCON i kapab son dernyen. Senkyenm AFCON pour mwan, i vedir en gran achievement pour mon 10 an, 10 an enternasyonal. E mon byen fyer pour mon lekor. Apre, pour mwan ariv senk AFCON, i pa fasil, me selman i en gran achievement pour mwan. Kot Lans Beau Vallon en Mardi apremidi, sa ki ti ape pran son pti ben soley ti la, dan lanmer serten ti pe aranz lekor, me refri Bernard Camille sete rod sa legzersis, sa kondisyon an plis pour li kapab prepar li anver son senkyenm AFCON. I demann training, i demann bokou, me selman refri pa en keksoz fasil. Annan bon desizyon, annan ler ou kapab fer, ou kapab donn en move desizyon, me selman se determinasyon, bon desizyon, si ou kekfwa ou fer fot, ou aksepte e ou kontinyen bouz devan. Camille in deza refri dan Lakoup Mondyal, CHAN, COSAFA, in touzour dan milye oubyen katriyenm zofisye. A laz 46 an, depi 35 an, Camille in dan refri. Konpetisyon, ou pa kapab dir mon ekspekte gran keksoz, me selman nou konnen ki mannyer COVID in ete, training pa'n parey, laplipar bann pei Lafrik osi, mon krwar nou pa'n ganny bon training. Me selman, mon ava ale, i mon senkyenm e i mon dernyen osi. Mon a gete ki annan laba, mon a pran li serye, apre mon a gete ki mon kapab fer. Toulede zofisye i ekspekte kit pei le 31 Desanm sa lannen pour Cameroun dan 33yenm edisyon AFCON. E zot swe se ki bann zenn i konmans pran refri o serye, e la zot swete ki zot kapab al lwen kot foutbol i konsernen atraver refri. I bon koz lo zenn, toudmenm Sesel nou annan en problenm ki napa bokou refri. Me selman mon konnen i difisil, bann zenn pa le aprose akoz kritik, me si nou per kritik, e Sesel osi pou napa foutbol, si napa refri, napa foutbol, mon pa krwar foutbol pou zwe san refri. Mwan, mon ti a ankouraz bann zenn ki pe monte, annan de trwa la ki serye, e mon byen kontan, mon war zot pe determinen, pe train. Mon krwar dan refri, ou kapab ariv lwen, i annan prospek dan refri. Me pli ale la, i pe vin ek sistenm VAR, byento kekfwa Sesel osi annan pour li. Mon krwar i pou mwens fot, refri pou napa bokou presyon parey avan. I annan de trwa zenn pe monte la. Mon toultan la pour donn advice kot mon kapab, menm parfwa ou la, ou trouv mwan kot stad la. Mon konsey mon donn zot se reste for. Si zot anvi achieve en keksoz dan zot lavi, e menm zot osi avek sa bann fleo ki annan konmela. Mon ankouraz zot pour zot kontinyen travay, travay dir. Ebyen vwala, se avek sa nouvel lo African Cup of Nations ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.